Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Śpiewajmy hymny triumfu i sławmy dzisiaj z radością zwycięstwo Bożych wyznawców nad lękiem, bólem i śmiercią. Jak Chrystus hańbą okryci, samotni wobec cierpienia, odważnie znieśli męczeństwo, bo uwierzyli miłości. Odchodząc z ziemi w udręce, wyznali mężnie przed światem, że Bóg jest dobrem najwyższym i On im życie przywróci. A teraz patrzą w oblicze swojego Mistrza i Zbawcy, gdyż On im bramę otworzył Królestwa Wiecznej Światłości. Niech męka sług Ewangelii umocni wiarę Kościoła, a nam wyjedna obmycie w ożywczej krwi barankowej. Wielbimy Ciebie, Wszechmocny, za świadków Twojej wielkości, majestat, cześć i podzięka, niech będzie Trójcy Najświętszej. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Usłysz, Panie, moje słowa, zważ na moje jęki. Wytęż słuch na głos mojej modlitwy, Królu mój i Boże. Albowiem Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Rano przedstawiam Ci prośby i czekam, bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Zły nie może przebywać u Ciebie. Nie ostoją się przed Tobą nieprawi. Nienawidzisz wszystkich, którzy złoczynią. Zgubę zsyłasz na każdego, kto kłamie. Pan brzydzi się człowiekiem podstępnym i krwawym. Ja zaś dzięki obfitości Twojej łaski wejdę do Twojego domu. Upadnę przed świętym przybytkiem Twoim. Przejęty Twą bojaźnią, w swej sprawiedliwości prowadź mnie, Panie, na przekór moim wrogom. Wyrównaj przede mną Twoją drogę. W ich ustach nie ma szczerości. Ich serce knuje zasadzki. Gardło ich jest grobem otwartym, a języki mówią pochlebstwa. Ale wszyscy, którzy uciekają się do Ciebie, niech się cieszą i radują na zawsze. Osłaniaj ich, niech się Tobą weselą.
wszyscy, którzy miłują Twe imię. Bo Ty, Panie, pobłogosławisz sprawiedliwemu, łaską okryjesz go jak tarczą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Bądź błogosławiony po wszystkie wieki, Panie Boże, Ojca naszego Izraela. Twoja jest wielkość, moc i sława, majestat i chwała, bo wszystko, co jest na niebie i ziemi, Twoje jest, Panie. Władza królewska należy do Ciebie i nawet ziemski monarcha jest Twoją własnością. Bogactwo i chwała od Ciebie pochodzą, a Ty panujesz nad wszystkim. W Twojej ręce spoczywa moc i siła. Ty swoją ręką wywyższasz i utwierdzasz wszystko. Teraz więc, nasz Boże, dzięki Ci składamy i wysławiamy chwalebne imię Twoje. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Oddajcie Panu, Synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę Jego imienia. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Ponad wodami głos Pański zagrzmiał Bóg majestatu. Pan ponad wód bezmiarem, głos Pana potężny. Głos Pana pełen dostojeństwa, głos Pana łamie cedry. Pan łamie cedry Libanu, sprawia, że Liban skacze jak cielec, a Sirion jak młody bawół. Głos Pana miota ogniste strzały, głos Pana wstrząsa pustynią. Pan wstrząsa pustynią Kadesz, głos Pana zgina dęby, ogałaca lasy. A w Jego świątyni wszyscy mówią chwała. Pan zasiadł nad potopem. Pan jako król zasiada na wieki. Pan udzieli mocy swojemu ludowi. Pan pobłogosławi swój lud pokojem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy. Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Święci męczennicy żyją na wieki. Święci męczennicy żyją na wieki. Ich nagroda jest u Pana, żyją na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Święci męczennicy żyją na wieki. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Przez męczenników, którzy ponieśli śmierć dla Słowa Bożego, wysławiajmy naszego Zbawiciela, wiernego świadka, i wołajmy do Niego. Zdobyłeś nas, Bogu,
za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy dobrowolnie śmierć ponieśli, dając świadectwo wierze, obdarz nas, Panie, prawdziwą wolnością ducha. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przelaną krwią potwierdzili swoje wyznanie wiary, daj, abyśmy zawsze zachowywali nienaruszoną wiarę. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przyjmując krzyż, poszli Twoimi śladami, spraw, Panie, abyśmy mężnie znosili utrapienia życia. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy obmyli swe szaty we krwi baranka, daj, Panie, abyśmy pokonali zasadzki ciała i świata. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Stwórco i Zbawicielu wszystkich narodów, Ty wezwałeś do wiary naród koreański i umocniłeś go przez chwalebne męczeństwo świętych Andrzeja, Pawła i towarzyszy. Spraw, abyśmy za ich przykładem i wstawiennictwem aż do śmierci trwali w Twojej nauce. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.